Rohingya zati, Arkanore no bhuliba Rohingya zati. Arkan bine cánti gan no faiba, no faiba Rohingya zati. Arkanore no bhuliba Rohingya zati. Nizor dec háraila, age no bafiya, ehón matát hát di roilam le kañdiya. Nizor dec háraila, age no bafiya, ehón matát hát di roilam le kañdiya. Dec bidece roilam le guriya, guriya Rohingya zati, Arkanore no bhuliba.